Yogyakarta. Sudah hampir 3 tahun aku menetap di kota ini. Aku ingat banget, aku sampai di kota ini di penghujung tahun 2016. Dini hari di stasiun Tugu, kota Yogyakarta. Provinsi dengan luas 3.186 km persegi ini merupakan salah satu provinsi yang sangat ingin dikunjungi oleh banyak pelancong, baik dari dalam maupun luar negeri. Perjalanan hidup membuat pesona di kota ini tidak pernah redup. Ada cinta dan duka, bahagia dan sengsara yang dilalui di kota ini. Kota Yogyakarta selalu menghadirkan kisah tersendiri bagi siapa saja yang pernah tinggal di sini. Kehangatan dan kenyamanannya selalu membuatku setuju jika kota ini diberi gelar istimewa. Oleh karenanya aku percaya bahwa akan selalu ada sesuatu di Jogja, di kota istimewa ini. Selalu ada sesuatu.